¿Qué tal, gente queridísima? Una vez más estamos aquí en mi canal. Bueno, quiero mostrarles una diferencia que de lo que mostré hace 2 o 3 días atrás con lo que voy a mostrar ahora. ¿Por qué? Porque ese día no utilicé, como bien dije, las modulaciones de amplificador, ¿ok? Pero hay una forma de conectarse directo al input, ya, sin que suene estridente. En otros videos voy a mostrarles esa diferencia. Pero básicamente es ir al setup de la pod y seleccionar en outputs lo que sería combo front, ¿ok? ¿Por qué combo front y no Studio Direct? Y ahí la diferencia, porque Studio Direct sirve para conectarse a lo que es una mesa amplificadora o para grabar por USB, ¿ok? En cambio combo front para conectarse al amplificador. Entonces eso cambia la señal del sonido o el procesamiento del sonido en este caso. Ahora, bueno, ustedes saben que, bueno, quizás no es que lo sepan, pero les informo igual, que utilizo Tube Screamer, utilizo Line 6 Drive, un Chorus, un wah al principio, lógicamente que sería un Crybaby según las especificaciones que da Line 6, y el delay, el Memory Man, y sí, el Vox AC30 con los parlantes default que serían los Silver Bells 2x12, y en un efecto como más pesado el mismo Vox AC30 con parlantes Greenback pero en formato 4x12, que es lo que nos ofrece Line 6 en este caso. Voy a ir probando cada una de las cosas. Por ejemplo, este sería mi sonido normal, sin chorus, sino que con el Tube Screamer y un delay. Y la Spring Reverb, lógicamente. Ahora si activamos el Line 6 Drive, suena más pesadito. Ya, eso sería uno de los tres que voy a mostrar. Lo mismo pero con un chorus. Veamos qué tal. Perfecto. Y algo un poco más pesadito, que sería el con los parlantes Greenback, ¿ok?
Y eso básicamente. En el fondo esos serían mis 3 sonidos. Les voy a explicar cómo hacerlos, sí, en otro video. No voy a grabar desde el PC, la pantalla, con el software de Line 6, porque el día en que no tengan su computador cerca, están, no sé, en un concierto, tocata, lo que tengan, y van a decir, ¡ay, no tengo mi computador! Van a empezar así. No sería la gracia. La gracia es que aprendan a utilizar su pod como si fuesen pedales análogos. O sea, sé qué mover, qué no mover, cuánto dar y cuánto quitar. Lógicamente lo que yo brindo acá es para que ustedes también lo modifiquen. O sea, si dicen, ¿sabes qué? Suena muy agudo, bájale los agudos. O ¿sabes que tiene muchos bajos? Bájale los bajos. Le faltan medios, denle medios. La gracia es que ustedes puedan hacer y deshacer, pero que tengan las ideas y las nociones de parte de lo que yo les pueda brindar. No se fijen en cómo toco, si tengo pifias, si no me salió un armónico, si no me salió algo. Bueno, esta es lo que puedo hacer. Y nada más que hacer. Pero eso, o sea, básicamente aprendan a utilizar el pod de esa forma. Hay una conexión distinta que yo no he utilizado nunca, que sería el método 4 cables. Me han dicho que lo utilice, lo voy a hacer muy pronto, pero por el momento me acomodo a esta configuración. Me parece que es súper bueno. Bueno, nada más que agregar. Nos vemos en un próximo video. Cuídense, nos vemos. Chao, chao.